Ngasigi Phunga Wari sigi mamingsina Pebetna Samu Lamsada Laman Khumba. Thaina mamangayda mongsong amada mahumsaduna Pebet amaga macha pisak kharaga ingna chikna leirami. Anauba marum khara amasu koktuna Pebetu marum sukolami. Nongmadi Samu khara Pebetna marum kokliba macha mayamga leminariba mafam adu tamna lakledo. Makoina mahum adu yausilaklabada Pebet masasing aduna mamada haiboire ima kamdauni Samusing asi yausilakle. Akoigi iyung kasi nitkaiduna ima icha akoi pumnamak sibatare. Salukki luchingbada imana mukta nitkai binu haibiyuba. Pebet mamana thoraklaga Samu salukki luchingbada hairakpoire. Samu salukki luchingba amadi marup mapang pumnamang mapamsida icha pisak singlay aduga irum sukokli. Marup singna chanbiduna makoibu netkai biganu thaidoktuna chatpiyuba. Pebet mapina haijaba wasi tabiduna Samu pumnamak thaidoktuna chatnakre. Adubu khwaidagi maning ithang thangba dudi mi usitaba mangakanba minungshi khangdaba wangi chawi haibagi napal yamna kaba Samu lamsa oiraboire. Mana thawe usitana hera Pebet pikanaw nangna hairaga aina hek yagadro migi lambida kaidona nahum sajili narung koksilli hairaga Pebet macha amadi marum singdu makhong achauba yumbi manbaduna amuktang chabet nekhairamlaga chatkibadu Pebet mapidu macha mayam sikhibagi maicha kaloinana koipai paiduna chek khongduna tengthakiboire. Samu lamsa adubu yengduna chaiki nangna ikhoisibu piki haiduna usitabanigo phai lamhenba Samu apikpagi iti khango isa sikhibagi nathakta laman khunggedo. Samu lamsadu karimta tasinadana mayamgi matung iladuna chatkre. Pebetna Samuda Laman Khumba horakledo Samu lamsadugi mayang lenda tonglaga machinna dag hanboire. Asumna toina halakpada sayon faure adudagi Pebetna marup haying mayamda haizaduna Samu mayang lengi hutliba mafam aduda marum tuzil handuna til zanghalle. Nai omhalle asum tauduna mayang lenda sathina pomlakpadagi napal chawba lam henba Samu adu nongmadi bom tuduna siredo. Pebetna peladuna tas khangbra lam henba Samu lam hen khodana hairamlaga mafam adudagi paikiboire. Wari asi saida loire adubu wari asigi mana hainingi seko nungi mana piningi ba pautak seko. Jawi kali haiduna apikpa asonba singbu usithawoidaba hongnade apikpa Pebetna napal chawraba Samu lamsabu irai laina maithiba pikhi haibaneba.